Live stream te khi okay hang hang kha si lo. No. Chung te khi okay te kho hang. Van kal lo maw? Rem Center area page ahin te hum ko pa. Ngah maw? I live ko hi. Cang. Sile a caan kan van tukmi a van tlin pah cang caah minung kan tlawm kan tam ah si lem lo khan thong kan caan a zan khat a zan a voi hlei nga nak biaruahnak zong kha kan van thok lai i kan van thok doh hlan bak tiah kanmah le kan pawng cio kan van share ta na su zang fah tiah hi te hi kan share kho lai maw? Van share lai maw? Ka share ka ṭha mi lo kha. Vei ah ka van share i van i share pah ve ko hna nanmah khan. Ka van share ve. Lo ah CBC USA vei ah cun ka van share ko hi. Mah Facebook lai kan zong ka van share pah ve la share cha. Siseh, sila kan van thok kon hala tete. Sile minung nih khua kan khan lai kan rel le donghnak bia ngeitu Pathian a si tiah kan Cathiang chung kan hmuh bantukin atu zan zong hi Center Area CBC USA ṭhithruainak in biaruahṭinak online biaruahṭinak te ngei kho si tiah saduh kan rak thah i cucu atu a vui hlei nganak biaruahnak kan van ngeihnak a si lai i tuzaan ah bia kan ruah dingmi cu Laimi tampi nih cun kan theih dih cangmi a si. Latiah zumhnak kan ngei. Atu lio ah CBC USA Literature Department ah director kan ṭuan piak cuahmah liomi Reverend Dr. Philip Hriang Ling a si. Amah nih tuzaan bantukin na caan sunglawi na kan pekmi cung kan lawm i atu bantukin biaruahṭinak ding caan na caan ai te tukmi lakah caan na kan pekmi cung kan lawm tuk tiah timi kha Central Area aiawh in van chim ṭhan ta ka duh. Tuzaan ah kan ṭhutpimi hi atunai ah kan chim cangmi CLC Director hi bia kan ruah dingmi cu a si lai. Cun kanmah Central Area i kan kan General Secretary Dr. John Van Nun Tluang nih a kan ṭhutpi khawh. Keimah cu Central Area ah a ngun keng ṭuan liomi Reverend Cung Bawi Hup ka si. A dangdang in kan rak tuai-awm khomi kan um si le kan president maw si lo si le kan upa chungtel pakhat in Reverend Daniel Van Uk kha kan rak tuaipi te ding kan rak zawm te dingmi a si tiah ti kha van langhter ka duh. Sile cu vial cu kan introduction bantuk a si ko selaw biahalnak te kan van thok ko lai i cu hnu cun kan secretary zong nih khan biahalnak kha biaruahnak dingah question halnak le biaruahnak zong kha van peh than te ko lai. Khakha introduction bantuk in van chim ta ka duhmi si. Sile atu bantukin a vui hlei nganak Central Area CBC USA ṭhihruainak tangah Ukkhang Laireltu nih bia ruah dingah kan timhtuahmi Reverend Dr. Philip Hrang Ling na cung kan alawm. Pakhatnak te ah khan a pakhatnak te ah cun kan van chim dingmi cu na chungkhar pazeidah an si tiah timi te pakhat na chungkhar cun nupi na, na nupi le na fale cun na chuahkehnak khua cun zeitik kum hrawng ah dah USA hi na rak phak cun atu lio ah na ṭuanmi te kha toi toi fiang tein tunai ka van kan mah khat te kha si ko selaw kha zei ka Khrihfa na ṭuan cun tu lio na ṭuanmi kong te kha toi tein kan chim ta law cun cun kan secretary nih khan pehzulhnak kha van ngeih ṭhan te la nangmah caan kan van pek ko. Siseh lawmnak tampi ka ngei. Central area nih hi bantuk biahalnak le i hawikomhnak caan le program nan sermi hi a ṭha tuk. Keimah ca zong a ṭha. Minung hi bia i hal lo ahcun chim dong hi a thlum al tuk lo i a haltu um ah khin a chimtu zong a thlum al. I nan program nan kawkhannak hi a ṭha tu cu a voi hlei nak hman sang i lawmhnak tampi ka ngei ti kha vun chim ta ka duh. Keimah ca zong caan ṭha ngai si. Kei hi ka chuahnak khua cu Khuabung a si. Thantlang peng Khuabung a si. I nupi hi thongkha 9 kum nga ka ngei. I kum hlei thum hnu ah Pathian nih fa a kan pek i fapa ka fapa Silas Tluang Zathang a si. A nau hi Victoria Farthachin si. Fapa le fanu te ngei hna. I America hi kum thongkhat le 90 le kum riat April thla ka phan. Tu hi America kan kumnak sang nga ve cang. Cucu America ka phaknak le family cu siseh law i ka rian ṭuannak cu CBC USA ah ka luh hlan te ah hin Indiana Zion Baptist Church ah pastor ka ṭuan i 2022 July khan CBC USA ah CENLD director rian ka lut. Cucu ka ṭuan pah in tu Indiana Zion Baptist Church zong ahcun volunteer in pastor ka ṭuan pah ṭhiamṭhiam ko ti kha tui khawh chung in family background cu van chim ta ko ning law ka lawm. Tampi lawmhnak kan nei Pu Director kan U Saila pa na cung tampi lawmhnak kan nei. Kan secretary kha nangmah nih biahal ding kha van peh ko law cun cun kal lak te khan har si le keimah zong kha van tat ṭhan ve te la tampi lawmhnak kan nei. Siseh tuzan caan ah hika Reverend Cung Bawi Hup nih a van chim cang ko nain van i rinh pah in hika Reverend Dr. Philip Hreng Ling, Director CELD CBC USA kan pa a simi tuzan caan ah biahal khawh ding le caan na kan pek caah hin lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha hawi hlan ah van chim ta ka duhmi si. Hi tuzan caan kan biaruahnak hi tunai kan chim bantuk khan kan pa le sin hna seh cun CBC USA ah department in hal kan duhmi hna si. Cu hlan zongah caan a lawn lo caah tuzan te ah hin CLD lei kam in department lei in caan na kan pek caah kan i lawm ti zong kha van langhter ṭhan ka duhmi si. I hi kan biaruahnak te hi Central Area a um chung paoh ahcun documentary bantukin tang te sehlaw ti khi kan saduhthah a si. Kan Facebook page ah live kan thlah i cun kan website zongah a tang lai i tuzan caan ah a kan zoh kho lomi zong nih CBC USA CELD rianṭuannak siseh kan pumpak kan biaruahnak hi hmailei zongah zoh ṭhan khawh a si te lai ti te kha van langhter ta ka duh. I cu ve bantukin tuzan caan ah kan pa a simi Silas pa zong tunai ah na innchungkhar na background na van kan chimh cang i kan i lawm tuk ti te kha van chim ka duh i keimah nih a pakhatnak ah van hal ka duhmi cu atu CBC USA CLD rian na ṭuannak hi zeitik kum in dah na thawk i zeitluk dah hlawhtlinnak nan neih i zeitluk in dah kanmah Chinmi caah sape kan ti lai cu literature lei in hi rian nan ṭuan ning kha a pakhatnak ah na van langhter te lai ti te kha van i hal ta ka duhmi si. Cu lawng si loin atu na ṭuan chungah kum hnih le cheu hrawng a si i cauk uk zeizat hna dah na kan chuahpiak cang i uk zeizat dah chuah khawh ding timhlamhnak nan neih ti kha a pahnihnak ah van si seh law cun CBC USA nih an timhlamhmi CL CS an ti maw? CLSC an ti maw? CLS. Chin Chin Hakha holh i a holhmi Bible commentary tuahnak kha teh zeitluk dah nan tlamtlin i khakha va tlamtling kho usih law tiah nan saduhthahnak kha zeitluk in dah kan Chinmi caah hlawknak a neih lai timi te kha a pathumnak ah van hal ka duh i cute cu van si rih seh law a herh a si ahcun kan van hal ṭhan te lai. A karlak ah hika Reverend Daniel Van Uk zong a van kan telpi caah kan i lawm ti te kha van chim ta ka duhmi si kai lawm. A si, lawmnak tampi kan ngei. Uh, CELD rian uh, ka luh hi kum 2022 July khan si. Tu hi kum hnih luklak ah kum hnih le tlawmpal cu kal cang. I CE tutan nan ka halmi hi CE le deuh si loin literature deuh si caah kei hi department pahnih ah ka ṭuan CE uh, department le literature department si caah tu nan van ka halmi cu literature deuh si caah literature lei ca uh, caholh lei hoih deuh in uh, kan van chim ko lai. Kum hnih chungah hin Pathian a ṭha uh, kan hlawhtling ngaingai ti kan hmuh zeicahtiah uh, cu hlan ah tuah bal lomi tete zong kan tuah kho. Uh, cauk hi pakua pahra tuah cuahmah liopi a si caah detail in a zat kha chim awk ṭha ngai a har ngai i tlangpi in pakua pahra cu kan chuah cang. Cun kan tlamtling ngai tiah kan hmuh i atu lio ramdang a ummi kan si tikah ca le holh in kan kilven lo ahcun tlau fawi te tuchan cu media chan si kaw ca zong cu an rel ti lo, an hlam ti lo, zuar zong ah tuhlan bantukin muko hmanh kan zuar kho ti lo si kaw. Asinain an herh caan um te ko lai tiah lungdong lo tein cauk cu kan chuah peng. Kan phawt hna, phunphun in zuarnak zong kan tuah. Cucu literature lei in kan cawlcanghnak cu si. I atu hi na vun ka halmi ah kan commentary hrifial kong kha si. ICLS vawleicung pumpuluk Laiholh a hmangmi in commentary kha rak tuah a si. Cun kanmah CBC USA zong nih tuah ṭhiamṭhiam si. Khakha ni a luan ciang a luan ciami caan ah khan kaliti hrifi an rak chuah i cucu CBC USA nih chuahmi si ko nain IC ILS he phone in chuah bantuk a rak si. Cun atu kan hnu le te ah khan Reverend Dr. Siang Kung nih a ṭialmi Rom hrifiah ICLS nih a chuah khawh i cucu tu hi kan zuar cuahmah liopi si. Cun atu hi tuah cuahmah liomi ah Hebrew le Mark kha ICLS in cun a tuah cuahmah. Khati ICLS le CBCUSA i komh cu rianṭuan kha a har ngai. Zeicahtiah ramdang dang in pehtlaih zong si. Cun committee rianṭuan kha duhning kal kho lo tiah CBC USA BD nih kan hnu zarh ah BD meeting kan tuah i mah hi cu pumpak in kanmah CBC USA Literature Department nih minung pumpak in hrifiah commentary ṭial khomi fial si ko seh tiah cei le khanh si rak khan a si. BD meeting kan dih in minung commentary a ṭial kho dingmi kha ka pehtlaih thluahmah hna i tu hi Pathian a ṭha minung pahra ka hmuh khawh hna. Old Testament biakam hlun a ṭial dingmi minung pathum, i biakam thar a ṭial dingmi minung pasarih pariat kan hmuh hna i tu hi kan awt colh lai ti. Tu kan ṭham chungah hin hrifiah tlawm bik pahra cu kan ṭial khawh lai tiah kan zumh. I cu hlan ka committee kha kan rak i rin deuh ca si. Cun cachuah lei hin tangka lei zong a dih. Cun editor kan hmanmi hna zong caan an ngei lo he si. Cun ramdang kan ti cu duhning tein ca hi peh thluahmah ṭial khawh si lo caah kan chuah cangmi zong ṭhahnem cun kan chuah te dingmi zong hi lunghmui a ko ti kha toikhawt chungin vun le ko hna ning law ka lawm. Si tampi lunglawmhnak kan nei. Sia Daniel te van hal duhmi um ve maw? Sia Daniel caan kan van i pek ve ta lai. Sia tluang caan na ka pek le ka lawm. Hal duhmi tiah khan atu ka van lut ka lawng sila caan kha ka van tlolh deuh la ka thei thiam la nan hal ciami kha ka van thei manh lo la tlai hnu zong cun ka van hal chap te lai la. Ve ah cauk pakhat chuahnak ding ah hin caan tampi caan lak a hau i nuva nun timi na ṭialmi cauk te khi ka rel tawn la a ṭha ngaingai tiah ka ruah la caṭial lei ah khin ve ah na caṭialmi tete ka van hmuh tikah keimah zong ka rel thazaang ka ngah le khi ah khin cauk hi pa zeizah dah na kan chuahpiak khawh cang timi te kha an na hal cang le cang lo ka thei lo le keimah nih khan cun na cauk ka relmi khi nuva nun te khi ka rel lengmang mi a si le a ṭha ngai khi ti le pa zeizah dah na kan chuahpiak khawh cang timi te kha vai ah van in hal ta ka duh kha lawng kha. Ka lawm ngai. Cauk hi pahra ka ṭial cang. Oh. Atu hi pahnih ka ṭial lio i ka lim kho deuh rih lo. Rianṭuan pa busy pa cun si. Na vun ka hal caah mah nuva nun ka ṭial kha tuchan holh cun a uak taktak. Man ngei taktak mah a relmi khi cu an lungsuk ngai hna. Mah an rel caah khan atu ah hin family life siloah maintaining ti bantuk hin Khrihfabu kip ah hin ka sawm pah i a rel nam han khan training i cawnpiak hin a nuam chun in tlak hman hin caan a kan hin kan thei man lo ni le kheh bakin kha nuva nun kon cawng cawn ahcun a nuam taktak i tu ramdang um kan ca ko ma kha man ngei tuk mi si ti kha nuva nun kong na vun chim caah mu Pathian dawtnak thawng in ka thiam lo nain catial hi ka huam ngai. Nan va ka hal lomi pin zong ah capar hi tu hi som di reng lo ka ṭial cang magazine chuahmi ah. Ka lawm tuk ka lawm tuk sia tluang tlai deuh ka van hal ve te lai mu. Si atu i nuva nun tiah ca na van chuahmi ah khan a zei zawn te kha dah kan caah a ṭha bik ko rua tiah na ruahmi te na van ṭialmi ah khan na van char khawhmi te a um hnga maw? Khakha tam deuh in kan share law law law. Tuzan ah kan subject ngaingai cu si lo nain van peh ta ko usih ca. Siseh siseh a tlangpi in ramdang kan phak tikah culture hi aa thleng. Laitlang kan um bantuk a si lo. I Laitlang kan nunning culture bantukin hika ah kan um tikah va rian le nupi rian timi kha Laitlang bantukin hika hin hman awk a ṭha ti lo. Cucaah cun vale nih rian kan ngei, nupi nih rian kan ngei. Cun i zohkhenhnak kong zong siseh, cun nu nih nupi nih va cungah tuah lo ding, va zong nih nupi cungah tuah lo ding ti pawl zong kha tampi um i cun nuva pehtlaihnak kong ah hin kan rak baunak tampi khi kan hngalh lomi i duh lo ruang zong si lo, buainak ruang zong si lo, hngalh lo ruang i rak buai te hna kha a tam ngai i mah relnak nih khan fim tampi a kan chimh. Keimah pumpak zong mah ca ka ṭial hnu khan chungkhar ah khi a tlamtlin deuh le a nuam deuh tiin ka ton khawhmi a si. Ka lawm. Si. Tampi lawmhnak kan nei, cauk tampi na kan chuahpiak. Atu kan chimmi nuva nun cauk hna cu tunai na chim bantukin a uak ngaingai tak i kan hnulei Indiana ka van kal lio ah Khrihfabu pakhat nih an i sawm i atu ahcun siahreng Silas pa bak hi innchungkhar kong ahcun sawm ding a si ko. Aa chimhmi bak hi a kan cawnpiakmi hi effective taktak si tiah an ka chimh le keimah zong nih kan lawmhpi i na catialmi zong a ṭha tuk ti te kha comment bantukin van chim ta ka duhmi si. Si siabawi kha hal na duhmi um lai. Siabawi he hin ṭuanṭi zong an si le siabawi nih an rianṭuannak a herhmi tete kha van hal ta law cucun kan van i chawng ṭhan te lai. Kha kai lawm. Kan secretary tampi la lawmhnak tampi ngei. Vaya kan topic cu silo nain tunai kam i nuva nun tiah ti kha cu van peh ding khan cun avaya ka u salapa kha cu CBC USA ram chung hin a booking lo hin um ti lo ti tluk bak khi si. Ramdang zong nih ramdang cio zau cio zong nih hin van book cio te law tiah timi te zong kha hika zawn van recommend zong van tuah pah ka duh i catial mi nakin a tak e tunai i a van timi kha ai dang taktak mi si. Kan hnung i Richard kan kal pah zong hin keimah pumpak in Salt Lake City ah ka ngai kan kan van kan ngai ve pastor kha pali panga an si. A chim kan chim lo. Kanmah kha cu kir lo awk cu ṭha ti lo le an i tling khin ni hnih chung hna cu kan van ngaih kho lo i nikhat chung kan va ngai ve i a ṭha kho taktak khi si ṭha kho taktak ya ti khi van chim chih ka duh i cu lawng si lo tunai sia tuang van chim bantuk kha Indiana i kum hmasa kan rak ngeih lio zong kha si ko i thangthang pa dawr kan van ton kha kha lawng te kha van ceih si la hlawk taktak a ṭha kho taktak te ti khi van hmuh cio mi si tampi kan lawm siseh mah kha kan van ceih khan cun kha kha topic bak khan tu zan hi a dih kho ding sel a chim ding hi tam tuk a ngaih lai ding mi kha a fiang i a training bak in a zarh zarh i pek mi pawl sa khan kha kha cu kan man luh lo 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 khi ṭha i a ṭha kho tuk timi lawng lawng kha zan ah kan rak ngai tu nih khan van kan theihpi te law a cah kho lomi nan um sin a pumpak i a cauk chuah te zong kha a cah cio khawh zong si ko la tiah timi zong kha van langhter a chi kan duh i siseh tampi lawmhnak kan ngei. Hika zawn in atu nai ah khan hawi hnu deuh zong kan secretary hin hal cu an hal te lai natein van langhter ka duhmi cu atu lio i ṭuanvo van pekmi CBCUSA ram chungah literature department he seh CELD kongkau he director tunai ti ah kan van chimh cang. Hmun hnih ah director an kan ṭuan piak tu a si. Hi chung hin CBCUSA ram chung i ca chuahmi tete hi atu ah muko hmanh hi tunai bantuk in zuar hi a har tuk cang tiah na van timi si kaw hi kongkau he pehtlai hin zeitindah cauk hi a kal khawh deuh la zeitindah CBCUSA mipi sinah nihin atu bantukin vei kha khat talei in ca lawng kan chuah i consumption pawl kha um ve lo khan cun hitin a van le kho lo dingmi zong a si caah hi kongkau he pehtlai in a tak deuh in na duh na kan duh piakmi hmailei ah nangmah term dih hnu zongah hnu i a tuan te dingmi caah atu i literature department a si ah seh cun atu i Sunday school lei ca zong a seh ca kha a huappi i chuah a harnak kong a biapitnak kong le cun hitin Ivan lepat khawhnak ding ca hin mipi sin a theihter nan kan duhmi zeidah a um a ummi te kha tlawmpal te man kan chim ta law tiah timi te kha van langhter ta ka duh. Si cauk cu kan chim cang bantukin a duhtu hi kan tlawm chin lengmang i cucaah cun kanmah committee le le zung le in kan ruahmi cu Khrihfabu i hruainak he aa pehtlaihmi ti bantuk cun commentary ti bantuk cun Sunday school cawn awk ti bantuk hi cu Khrihfabu kip ah by force mi maw zeipaoh sia hi cu ramhang cio tiah Kawl kan chim cu ana in kan hi kuat thluahmah ko hna. Asinain cu ong ha pehtlaih lomi pumpak ṭialmi bantuk si ahcun kan kua ngam ti hna lo. I a zuar zong cu a har pah. Asinain zei cauk paoh hi chuah i uk tampi kan chuah lo hmanh ah atu an herh lo hmanh ah hnu ah cun an herh te ko lai tiah cauk chuah cu a sung hrimhrim lai lo. A sung hrimhrim lai lo kan ti tikah a tangka le si loin a tang lai, man a ngei lai, an herhmi an um te ko lai timi ruahchannak le hnabeisenak kan ngei ko caah cu cauk cu a si khawh chung chuah peng cu kan i zuam. I kan tlaunak pakhat cu cauk hrimhrim kan hlam ti lo. I a ṭial zong kan ṭial ti lo. A voikhatnak ah sermon cauk kan rak chuah. Literature Committee nih chuah rih usih kan ti i kanmah pastor lila hmanh nih sermon kan ṭial khawh lo tikah a reltu hna nih cun an rel awk hmanh um ti lo. I a pakhatnak ah a ṭialtu, a ṭial kho le a rel kho hrimhrim nih hin ca lei hin kan der deuh cang. Media chan sinak hin tlawmpal te cu effect a kan tuah ko timi hi hmuh si. Sinain kan lungdong lo, ṭial thluahmah le chuah thluahmah cu kan i zuam rih ko ti kha tui khawh chung vun leh ta ka duh ka lo. Tampi lawmhnak kan nei fiang tein kan van leh khawh caah tampi kan lawm. Kan chairman van pe kan bei ṭhan ko le sia tlawng nangmah nih van hal ṭhan ko law. A si maw? Tunai ah CE CENLD tiah kan tlangtar ah khan a si i cucaah cun CE hi zeidah a long form a si i zapi nih kan i fian deuh lo sual ah CE timi hi Christian Education ti hi si dawh khi a lo. Asinain atu CBC USA kan ti lai maw? USA hna ramdang hna hin cun Christian education hi hmang tuk ti loin Children Ministry ti hna in an hman si kaw. Hihi CE ti hin maw CBC USA nih hin hman hi a si te ko lai. Hmailei hna ah vision hna nan nei maw? Hiti hin maw CE tin dah na kan hruai rih ko lai le cun LD timi Literature Department tiah ti va si kaw hi Literature Department hi teh zeitluk in dah tunai ah na chim bantukin catialtu zong kan tlawm a bikin khatlei kam ah sermon kan ṭial i pastor te lila hmanh nih kan ṭial kho lo tiah na van ti si kaw LD kan ti lai cu literature department hi teh hmailei ah zeitluk dah a awh khawh te lai i ca hi zeitluk dah kan ṭial khawh lai zeitindah kan i forhfial khawh lai timi te hi director anin forhfialnak van kan tuah piak law khate kha kan van hal duh ta mi siseh law ti te kha van chim ta ka duh. CE le LD zong kha fiang tein van kan chim kho law zapi ai fiang lomi kan um sual ah ka kai lawm. Siseh siseh ka lawm. BD meeting ah siseh BT meeting zong siseh report ka pek ah khin department pahnih in ka pek tawn nain CE kong hi an ka hal tuk lo ka ti ko lai cu. LD kong lawng te deuh hin ka hal i kei nih le CE hi a hramthawknak a si caah biapi deuh tiah biatak te hal hna selaw caan ṭha lau seh ti ka duh ngai nain literature hoih lemang in biahalnak kha um tawn. Tuzong cu secretary pa nih CE kong biatak tein na vun hal rua ka ti. Literature lei ah tlawmpal te vun kal i zeipaoh si ah CE he literature kong he vun i ruah ko hna usih law. CE timi cu Christian Education ti a si i a ministry kha a ummi cu si ko. I aa thawknak cu England ram ah Robert Raikes nih a rak thawk i Sunday school ti si ko. I ngakchia vialte kha pum zong um lo, sianginn kai zong um lo, an vai vuan dih i lamlak ah an um dih hna i Sunday ah school kan tuah lai tiah a pastor pa kha a ti i pastor he cun Sunday ah cun sian an tuah. Bible an cawnpiak hna, grammar an chim hna, thla an campiak hna, hla an chimh hna. Cucu Sunday school aa thawknak cu si. I Sunday school ti cu Sunday ah school tuahmi a si. Cucu thlarau hnu a vun kal tikah cun mah hi cu Christian education Khrihfa fimcawnnak a si ti si. A Sunday lawng si loin weekday zong ah hmangmi an um. Cun Khrihfabu ngan deuh cun ti bantukin children ministry ti zong hmangmi an um cang. Cun a CE department zong ah hin high school depart high school ministry a timi zong an um cang i a zei paoh min kan va au zong ah a hrampi cu Sunday school kha si ko i kan auh ning ah dang hmanh ah ngakchia caah pumsa thinlung thlarau lei in fim i chimnak i cawnpiaknak kha si. I tu ah hin CE rian hi Pathian dawtnak thawng in zung ka van ṭuan hnu hin kan hlawhtling ngaingai tiah ka hmuhnak cu local church zeimawzat ah ka luh hnu hin local church pakul pakul reng lo ah training kan tuah cang. Hi cu Sunday school teacher, CE teacher zong kan ti i training kan pek hna tikah Sunday school aa thawknak zong an thei lo. CE ti zong thei lo. chair ministry zeidah si timi zong a fiang lomi tampi an um tikah aa thawhkehnak le a duhnak le a ministry kha fianter a si tikah le Sunday school teacher, Sunday school rian hi zeitluk dah a biapi timi zong kha training kan pek hna tikah kan fa nau le Sunday school teacher ṭuanmi an i fiang tuk i mah hrimhrim hi CE rian hi biatak tein Pathian nih a kan duhpi, a kan fial, kan ṭhancho her ti hi ka hmuhnak ka hmuh ning si. I keimah pumpak hi kan ngakchia lio Sunday school kai bal lo. A mak ning cu mu pastor pastor kan rak ngei ko nain ngakchia cawnpiak kho si lo pakhat cun biakinn zong kan rak ngei lo. Ka ngakchiat lio ah voi khat te hmanh Sunday school kai bal lo. Pathian dawtnak ka theih hnu hin keimah pumpak nih kan khua ah Sunday school um hau tiah Sunday school keimah nih ka thawkpi hna. I cun Sunday school ka rak kai bal lo caah ka Sunday school hi a biapi tuk timi nihin ni tiang ka focus. Atu hnu ah kanmah kan ṭham a dih zong hin ka duhmi cu literature cu part time in hei si ko seh law CE hi CE director ti lawng in Sunday Christian Education Ministry hi biatak tein focus si law nu zong nih an ṭuan kho lai. Pa nak hmanh in tu kan fale a kai mi nu pawl khan za ngai. CE director ti lawng si law phone lo in kan phone tikah a lak lo ngai. CE and LD kan ti tikah kan lung fiang lo. Kan cawh lengmang phone. Cu hmailei cu CE director CE lawng te ministry si selaw ti kha ka saduhthah zong cu si. Cucaah cun literature le zong cu CE Sunday school an cawn kan cawnmi zong cu ca chuah ṭhiamṭhiam si. Kan fale zong cu Laica kan chim ṭhiamṭhiam hna. Ngaingai te cun aa ṭhen dih kho lo asinain a rianṭuan ning kha dangdang te kal selaw aa ning deuh hnga ti kha ka chim duhmi si. Ka vin kheng ko kheng ko lo ding ka lawm. Le tu ah CE kong fiang tein na van kan chim i CBC USA ah CE director na van si tikah CBC USA ah hin Khrihfabu zeizat dah kan um i Sunday school kan ti ko lai cu a nei kho lomi Khrihfabu hna an um maw? Cun CE saya sayamah te hi teh CBC USA huapin zeizat hrawng dah an um i khoika Khrihfabu dah CE ngakchia an tam cem i CE saya te hi an tam cem timi te kha na theih khawh tawk in khi a ṭih cia a va si lo zongah a buaktlak in na kan chim kho hnga maw khate kha? Sunday school ngakchia an tlawm an tam ti cu an dihlak cun ve ah zeizat data cu kan lak ko nain kan vun fonhmi kha kan vun philh mu sinain zeidah an tam deuh ti cu member zat khi si ko. A tlangpi in tu ICBC khi member 3000 le 500 an si i Sunday school ngakchia khi 700 an si. Cun CEBC zong bantuk cun si. Kan nih tahchun kan member 300 kan si Sunday school ngakchia khi 70 an si. I cuti a tlangpi cu si ko. Zeizat an si lai ti bantuk khawh khi si. I Khrihfabu local church ah kan kal tikah Sunday school cawnpiaktu khi Sunday school ngakchia an herh zat in kan ngei kho lomi kan tampi. Tahchun ka class paruk a si ahcun Sunday school sa sama cu 12 ding an si. Class a phu phu ruk ah mu zeicahtiah bawmtu substitute aiawhtu kha an um hau caah. Class paruk ah Sunday school sa sama 12 um ding kha pakua um zong an um, pariat um zong an um tikah cu cu bantuk cu khi zei kan ti lai siaherh ngaingai ka si. Sunday school sa sama duh ning kan kan hmang kho hna lo, kan hmu kho hna lo. Kanmah zong nih recruitment recruit kan tuah kho hna lo zong si. I Sunday kan fale cu an ṭhahnem ngai ko. Sunday school sa sama bete hi duh ning in ka hmuh khawh ning ah duh zat in herh zat in kan hmang kho hna lo, kan ngin hna lo ti kha vun in le ta ka duh alawm. CBC USA ah Sunday School siasiamah te hi teh data nan lak khawh tawk ah zeizat hrawng dah sia siamah te kan si hnga Khrihfabu 122 hrawng kan sinak ah hin zeizat hrawng dah Sunday School sia siamah te hi kan si hnga tiah nan ruahmi si i nanmah committee hi teh si i committee hi teh zeizat dah nan si zeitindah rian nan ṭuan ning ti te kha van kan chim ta law kan i lawm ko hnga. Local church kip nih Sunday school sama hi aa thleng lengmang i data kan lakmi ning te khin a si lomi a tampi. Tahchunhnak ah atu Khrihfabu ngan deuh ICBC te hna cu Sunday school sama lawng te 30 reng lo hmanh um cang. I an i thleng lengmang tikah cu zat kha zat timi kha a har ngai. I tata kan collect mi kha kum hnih a luan cangmi si i tu a thar in update lengmang hau. A fiang sat cu kan let kho lo ti kha kan chim ta ka duh. Kanmah CE committee tu cu committee hi paruk an si keimah he pasarih kan si. I state kip ah sorry area kip ah tahchunhnak ah Central area minung pakhat, Southern ah pakhat, Western ah pakhat, Eastern ah pakhat ti bantukin minung paruk kan ngei hna. Along. Tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Sia cun Sia Daniel maw Sia Bawi maw hal nan duhmi um ve ṭheo lai. Caan kan van pek ve hna lai. Sia Daniel nangmah van la hmasa law cu dih in Sia Bawi si te seh law. Sia sia tlung kai lawm. Sia tu nai kha sia na na van kan chimhmi pawl kha an ṭha ngaingai. I ka phun a dang deuh von chim ah ka ngakchiat lio ah Sunday school ka kai bal lo tiah na von ti tikah khan ruah har tuk lai. Sunday school a kai bal lomi in ve Pathian rian ṭuantu dirhmun tiang ah nai van chuah i Pathian thluachuah na dong tuk timi te khi kapkhat le ka van ve ka van ruah i cun ngakchiat lio te Sunday school a kaimi le felte a kaimi pawl hi Pathian rian ṭuantu a tlangpi nan si deuh i cu i a ngakchiat lio Sunday school rak kai loin zeitluk dah a herhnak a si timi na von hmuh i na von dirkamh tikah khan tampi ṭhawnnak nangmah zong ah um lai timi te kha ka von hmuh ṭhan tik khan Pathian lamhruai ning khuaruahhar ngaingai si timi te kha ka von hmuh chap le vai ah cu te cu atu na chimmi chung te khan ka von lakmi a si. Atu CBC USA ram chung ah hin atu BT meeting te hna cucun Khrihfabu training pakhat khat kan tuahnak kip zong ahcun tutan i CBC USA civui zong ah khan a tlangpi in vei ah panel discussion i kan von neih tawnmi i mino te pawl i CET chairs kong i an von chimmi tete zong ah khan atu hi von kal law law ko si la kan fale han laklawh ngaingai cang i i cawnpiaknak kong hin mu. Cu ruang cun Lai holh i cawnpiak law law maw a ṭha lai maw Mirang holh i cawnpiak law law maw a ṭha lai timi te hna kha tutan i civui zong ah khan tam ngai kha von i ruah hna kha si. I hihi nu le pa kan thinlung cio ah a ummi a si caah nang na ruah ning ah teh nan Khrihfabu nan hman ning ah mu ala CCUSA rampi hi hiti hin kal law law sila ṭha ko lai timi khi chungah khin Mirang holh le Lai holh ah khin teh zeitindah nang na ruah ning a si ti ve mi te kha van in hal law law te ka duhmi si tampi kai lawm. Siseh ka lawm atu lio hi Khrihfabu kip nih kan tonmi issue nganpi cu mah hi si ko. Sunday school lawng hmanh si lo bupi pumhnak zongah mah hi ruah ngaingai kan hau cang. Sunday school ka kal hlan ah bupi pumhnak zong ah khin sermon ka tuahmi khi PowerPoint ka tuah i kan fale Sunday school in a graduate mi a pumkami pawl khi Laiholh kan chim zeihmanh thei ti lo i cucaah cun PowerPoint tal in Mirang holh khin tel pah in tlawmpal lungphiang seh tiah ti le cun atu hnu cun minute 5 te hi ti bantuk lawng khi Mirang holh in kan fale ca chim chih ding khi kan i tim cang, kaa zuam cang. Cu lo ahcun thu sawsawh kan thu cang ko. Sunday school zong cu chim muri lo pumhnak hmanh ah. I cucaah cun Sunday school zong siseh, pumhnak zong siseh, English lawng te ka hman ti zong ṭha lo. I Lai holh lawng te kan hman peng lai. Holh biapi ti dir holh dirkam zong kha a si kho dih fawn lo. Cucaah cun caw pah lengmang kan hau ko. I tahchun Sunday school kan cawnpiakmi hna zong kha zilo ah an ca ca kha Mirang ca in a si ko seh law an rel khawhnak ding ah explanation fianternak kha le ki Lai holh an philh lonak ding le Lai holh an thiam ve nak ding caah vai kha Lai holh zong fianter ta cawnpiak kha kan hau rua ti ka ruah. Kan fale tipil in zong minung pakua pahra ka cawnpiak hna khi English le Lai holh cawh in ka cawnpiak ko hna. I kanmah kan cha se cun Hakha holh hmanh cu an thei dih hoi ti lo i kanmah holh le English cawh in cun cawnpiak kan hau cang. I cawh pah lengmang kan hau cang. Tu hnu cun kan tlau chin lengmang nak cu kan fale zong nih Mirang pa an vat, Mirang nu an ṭhit tikah lehthah hman hi Mirang holh hman kan hau cang hoi. Duhsah tete kan duh zong duh lo zong kan tlau thluahmah ko, kan holh cu tlau thluahmah ko. I kan ven len zong ah har ngai, sinain ka si khawh chungin kan holh cu ven le khi pehzulh tu cu kan hau ko ti kha kei ka hmuh ning si ka lawm. Siseh, siseh, kai lawm tuk. Cu ti si ahcun a pahnih hman kha a ṭha bik ko timi kha atu hrawng kan chini cio ahcun a von kal ning si. Atu kan topic he ai pehtlai lo ngaingai nain atu online biaruahnak a si caah khin hmailei kan miphun tete nih theih hngalh ding le a vei zong khin a von ṭha pah rua te khan ka ruah le a phun dang si khan cun von ka ruat thiam ula. Miphun tlau kong le kong lo te hin atu he Laimi biatak te USA ram kan von um hi cu kum 15 chung hei lut a si ko le mu. Kum 15 chungah atu ahcun kan biakinn cio zong khan bianabia ah khin Laimi a taktak te kan i pumhnak lo i bianabia ah khi Lai Laimi cio cio Hakha Thlantlang in atu Lautu in cun Matu in ti hmunkhat te kan i pumhnak kan cun phun dang va si rih seh law kan nih bu hna hi atu ah khin Hakha Thlantlang taktak bak khi kan si. I khi holh pakhat te hmangmi kan si. Khi hmanh ah khin Mirang holh hman kha a herhnak caan tampi kha um cang. I khi tikah khin atu Spanish pawl kan zoh tikah tuan an tuanbia rel tikah khin kan palh sual hnga dak maw kum 50 kum 60 tiang an um tikah khin anmah holh tu khi a ṭhangcho deuhmi khi a lo. I an holh khi an ngakchiat tein an von thiam. I khiti thil a von kal tikah kan nih Laimi hi kum 15 te kan von um tikah atu ahcun biakinn hmanh ah khin hi tluk in kan si cang si kaw. Tu hnu kum 15 kan von kal ah khin a vai ah zei khi dah kan lo te hnga ti ka ruah. Hi ti ning te kan kal a si ah khin zeitluk tlau kho dek khi dah kan si ti ah khin nang mi nih te na von hmuh zei ti khin dah kan i von vian khawh deuh ning a si lai timi nak khi na thinlung ah na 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 hei ruat ve bal ko lai cu na kan chim kho hnga maw? Duh zong duh lo zong duhsa tete in kan tlau ko ma hman cu area le a hmunhma hoih in kan tlau ning ha dang ngai tiah ka hmuh. Western lei khi cu Laiholh hmang rih ngakchia po zong khi kanmah Central hrawng bik in Indiana cu kan hi nungak tlangval zong khi kan holh hmang ti lo. Mirang holh lawng te si. Area hoih ma kan tlau ning ha dang hoi. DC le khi ngakchia zong Laiholh hmang rih ko. Innchungkhar zong Khrihfabu zong an hmang kho ngai. Cucaah cun nu le pa hi pakhatnak cu kan bau kan ti lai kan dirhmun fek lo. Mizo khi an umnak paoh England um zongah Europe an um zongah US an um zongah an fale khi Mizo holh an thiamter dih hna. Kan nih cu kan holh hrim kha kan veng kho lo. A ruang phunphun um lai cu mu Zophei le zong cu kan um lai Mara le zong cu kan um lai inn ah ngakchia nih inn ah an holh mi le sianginn ah an holh mi le biakinn an holh mi kha a dang tikah cun an cawh dih. Cun a zeipaoh va si selaw biakinn chungkhar hrimhrim ah nu le pa nih umpi le holh cawnpiak kha kan thlau kan dirhmun a fek lo kan ti lai cu mu. I holh le cun duhsah ti kan tla ko kan thil vialte hi a nung a tam chin lengmang. Thil le cu kan tla lo holh le cu kan tla thluahmah ko hi. Cun lengkai hi ti bantuk mu kan nunphung tete zong khi duhsah tete kan tla ko. A ruang bik a ruang bik a si lai tiah na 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 ruahmi na van kan chim kho lo lo ma vei khat Sia Joel Ling nih ca ṭialmi thonghnih kum lio hrawng ma si thonghnih le zeizat hrawng a rak ṭialmi kha ka rel balmi cu Laimi refugee kan kal hi zeidah na ruah ning a si a ṭha na ti maw ti lo tiah an ti le kha i ca rak ṭialmi te Muko magazine ah maw si ca rak ṭialmi te ka rak rel bal. I a zeitik kum a si ka thei lo. Cu a rak ṭialmi cu Laimi cu miphun dang a uar tukmi kan si caah Rangoon ah kan um le kan tlau colh Lai holh kan thiam ti lo. Kan umnak kip ah khin midang holh kha kan i cawn le miphun dang holh kan uar tuk caah khan kan tlau nak kha si le cu ruang cun atu zong hi refugee han van kal lai i kum hra hrawng si ahcun kum hra hrawng ahcun kan tlau thok ko lai tiah khin ca a rak ṭialmi te khi ka rak rel bal. Kha te kha tu han kan rak chuak taktak i mifim nih cun hmailei kha tampi kha an rak hmuh khawh ca khan mu. Kha te kha atu Laimi kan ton cuahmah mi cu si i na chim bantukin Mizo te hna khi an si bak lo. Cun Tidim zong khan si lem rua lo ti an ka ruah. Tidim hna khi an fale khi hika chuakmi zong kha Kawl holh an thiamter hna cu aw. Anmah Tidim holh lawng hmanh si loin. Cu ruang cun kanmah Hakha Thlantlang lei kap hi a zei ruang ko ah khin hme a tlau hi kan i foih hnga timi te khan na hmuh ning a si te kha. Atu i na vun chimmi cu a si ko tiah ka ruah ve ko. Miphun dang kan uar tuk hna mu. I kanmah kha kan holh le kan nunphung biapi deuh chia lo miphun dang ah khan kan pil. Kan ti lai. Kan uar deuh caah tu kan fa nu le cheukhat cu zong nih ka fa sinah a fale khi mirang holh an thiam lo bu maw an fale khi mirang holh an chawnh hna cu ka fa sinah mirang holh ka cawng ti phun an ti hna tikah anmah holh kan tlau cang cu. Atu pa le fa zong nu le fa zong bia ruah kho ti lomi an u le nih interpretation ṭuan piak cang hna. Cu dusa tete in kanmah dir peng loin kan dirhmun fek loin kan um tikah cucu kan tlaunak si ko rua tiah ka ruah. Na chim bantukin Mizo Mizo ram ah ummi khi an fale he innchungkhar Mizo holh an hmang dih. Kawl a um zong khi Kawl holh an hmang dih. Ti bantuk kan si tikah mak kan tlau ding cu si ko rua ti ka ruah ve ko. Ka lawm. Ve lai Sia Daniel. Siatu i nan biaruahnak kha kan tlangpi, kan tlangtar a si ve ko ti kha van chim ka duh. Ziahtiah cun literature si i hika CBC USA Literature Director nih kan tlau thluahmah ko tiah na van ruah tikah hin literature director sinak lei kam in a kan hruaitu sinak lei kam in hi kan tlau thluahmah ko ti na hmuhmi hi nih hin Laica kan chuah deuhdeuh, Chinca kan chuah deuhdeuh i kan rel deuhdeuh a hau ko tiah thazaang na kan pek hi a hau ko rua dah tiah ka ruat le atu nai nan van chim bantukin a hram pi cu Sunday school van si le CE si le CE hmanh ah atu ah siahreng nih nangmah nih na van chimnak hmanh ah nangmah lila nih nan Khrihfabu ah Mirang holh cu telh pah a hau ko tiah na van ti tikah kanmah lila nih hin maw Mirang holh cu kan thiam na loin kan telh pah lengmang cu hau ko maw kan fale an tlau cuahmah tiah kan theih ko na nain kan telh cuahmah rih ko lai maw? Ah, hihi kan holh hi ṭanh ko hna u sih. Hi kannih cu Chinmi kan si. Khoika kan kalnak zongah kan Chin sinak hi a tlau kho hrimhrim lo i cucaah cun kan fa kan nau le kha tlau lonak dingin thazaang zeitindah kan i pek khawh lai timi te kha fak deuh in kan chimpiak law kan i lawm ko hnga. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kanmah lila nih Mirang holh in kan hmang lai ti duhnak cu tahchunhnak ah minute panga te khi an caah zeihmanh a ṭimpi awk ngei lo, i lak awk ngei lo, theih lo pi an umnak cha cun minute panga khi an theih khawhmi holh te hei cawnpiak usih law cu zong cu Lai holh in mu nawlh ṭhiamṭhiam ding khi tlawmpal te ṭimpi mi ngei hna seh ti kha saduhthah cu si ko. I an thiam, an rel, an theih khawhnak ding caah cun kum khat ah Laica cawnnak khi Laica cawnnak khi kum khat zar khat ti bantuk khi kan ngei peng. A ngei mi kan tam deuh ko lai ti ka zumh. I cucu Laica cawnnak zar khat kan tuahmi nih khan kan fale tampi ṭhahnem hna. Kan hnulei zong kan nih kan tuah i khi a grammar theng khi si loin a meaning biafang ka hman ning paoh khi ka chimh hna i nithum nili ka chimh hna tampi an chap. I a training tu a lai holh le lai ca tu kha chim peng un sila a biakinn kan hman ka cu anmah an theih khawhmi zong hman pah lai holh he mirang holh hman pah mu biapi bik cu training tu kha Laica cawnnak training tu kha biatak te tuah piak usih. Upa hmanh hi atu hi Laica kan tlau chin lengmang cu kan thiam lo chin lengmang cu bulletin tiam hmanh kan thiam lo. Kei cu upa upa ca hmanh khin Pu Thla Sui Tlung nih khi Laica cawnnak hi tuah kho peng ti sawm usih law kan Khrihfabu ah tampi man a ngei lai ti ka zumh ko. I ca zong kan ṭial ti lo, cun a rel zong kan rel ti lo tikah upa in kan tlau i kan fale cu tlau thluahmah cu si ko ti kha kan rel lo, kan ṭial lo, kan i zuam lo, kan i pehtlaih lo tikah cucu kan tlaunak si ko rua tiah ka hmuh ning cu si. Daniel van peh ko. Voia voia kan ai von ve ta lai. Ka dih bang sia boy ka van ve la la. Pakhat te lawng tang kai. Nu le pa tampi nih keimah zong nih ka chim tawnmi cu nu le pa tampi nih kan ruah mi a si cem rua tiah ka ruahmi cu Sunday school an kai lio te hin piangthar dih hna seh timi khi kan hmuitinh tampi um rua tiah ka ruah le Laitlang lei Sunday school kan rak kai lio khin khamhnak kong kan rak fiang rua lo tiah ka ruah. Asinain USA ram hin kan fale he Sunday school hin biatak tein Pathian bia hi i fiang hna seh, khamhnak i fiang hna seh ti tiang khi nu le pa nih kan ruah tawn rua tiah ka ruah le khamhnak tiang ngaingai hi cu Sunday school ah hin cun an i fiang khawh lo caah khan Khrihfa nun can ziaza tu kha hei cawnpiak deuh khi a si. Curuang cun Sunday school nih a focus taktak mi khi kan i cawnpiaknak nih a focus taktak mi khi vea salvation khamhnak kong khi maw si maw Christian ethics deuh in a zei setset khi dah a si tiah na hmuh ning a si timi te kha van hal ka duhmi a si ka lawm. Ṭha ṭha ma cu Sunday school sasama training zongah kan tintom mi si. Sunday school cawnpiak hi pumsa he thlarau he thinlung he fimnak he cawnpiak si ko. I tahchunhnak ah an piangthar lo hmanh ah Pathian dawtnak an pemh lo hmanh ah an cawnmi nih an ziaza zong remh kho, an lungput zong remh kho mu. I nun tlonleng ning zong an thiam deuh kho. Cucu si Timote kong kha kan zoh cun Timote cu a pi le a nu cawnpiaknak in Khrihfa zumhnak in a ṭhang tiah kan hmuh. A pi le a nu kha Khrihfa ṭha an si. Sinain biatak te piangthar kha Paul he an i ton hnu ah Paul a cawnpiaknak ah a piangthar ti kha a tuanbia kan hmu ko mi zong kha um rih mu. I cucaah cun a no lio te a ngakchia lio te a pi le nu nih an rak cawnpiakmi kha a rak ṭhahnem ning cu Paul nih a cawnpiak a lung a thlen hnu kan a puitling colh. Tahchunhnak ke Sunday school ka rak kai bal lo i Bible siang ka kai tikah Bible ca lu tong hon ka thei lo cu mu. Ko hi le can rak thei tuk cang. An ca a ṭhahnem tuk cang. Tu bantuk a si. I cucaah cun an no lio te ah piangthar Pathian dawtnak theih cu ṭha tuk hin ta. Atu nai hrawng ka uar ngaimi cu CE khenh ti hi kan ngeih lengmang cang. Upa crusade nakin a biapi deuhmi cu CE khenh hi si. Zeicahtiah ngakchia khi kum nga le kum 12 karlak hi an piangthar fawi bik ti si. I kum 13 in kum 16 khi kum 17 khi a changtu a si. Kum 18 cung hi cu zakhat ah panga lawng hi piangthar kho si ti si an tuah ning ah mu. Kan fale ngakchia si lio ah khamnak thawngṭha biatak ti kan chim hna cun piangthar fawi tuk ti si. Atu i CBC USA nih Sunday school cawn ding lesson thar kan tuahmi zong hi Gospel Project si Southern Baptist nih an chuahmi si. Hihi a lesson hrimhrim ah khan khamnak aa tel lengmang cang. Cucaah tu hi lesson thar kan vun chuah i ukkhatnak le ukmi kan chuah tu ukli nam cuahmah lio pi si. Cucu cawn ding zong an ngai ngai mi si. A chuang ding maw ka Ala na Van hal mi ṭha ngai kha. Sia Cung Bawi van hal na. A lang rih lo hi. Nang ko hi. Vaya kan biaruahmi ngaih van ngaih nuam ai i. Atu ka kan vei khan van kal ko si kan van kan van halmi kha van khat pah ngai ko mi a si. Atu CBC USA ram chungah atu nai sia Daniel van halmi kong kau pehtlai in CBC USA ram chungah bu za le bu 20 le bu hnih kan um i hi bu za le bu 20 bu hnih chung hin Pathian bia Sunday school kan a cawnpiak mi hna Sunday school sia siama te nih Khrihfabu pazet khin Lai holh Laimi kan si Lai holh bak a chimi an si. Si lo si le atu bantuk in a vai an kan fale an thei bak lo le tiah ti mirang holh i chim a chim pah cangmi hna pazet dah an si an um hrimhrim timi ka fiang ngai cang. Zei ruangah kan ti si atu nai bantuk gospel project zong hi atu i van leh cuahmah mi chungin Lai holh tein ṭialmi si natein hi zong hi a uak tuk men lo ti zong kha vai ah an rak chim bal pahmi kha um i ti ka kongkau he pehtlai te zong khan van khi pa zeizat hrawng dah kan si tiah timi tu khan van langhter ka duh. La kanmah pumpak hna cun kanmah cu kanmah Khrihfabu hna cun zei si hmanh ah kan fale cu vai ah Sunday school a cawnpiaktu hrimhrim khin kan nih cu Lai bak Lai holh bak kha si ko si tiah kan kan ti kan ti peng i atu tiang hin cun vai ah Lai holh ti khin kan chimh ko hna. Lai holh ti kan chimh peng peng kan si. Sihmanhsehlaw atu bantukin vai ah gospel vai sorry CE camp te hna kan tuahnak hna khan cun vai mirang holh zong khan chimh cun si ve ṭhiamṭhiam. Le khate kongkau he pehtlai khin atu nai kan man tlau cuahmah lai mi kongkau hi a kan tlau cuahmah mi chung a lut i holh hmanh ka nu le pa hmanh leh piak mi kan um cang ca hin CELD lei zong zong in kan ca kan nunphung vennak ding ca hin a tam zeitluk in dah nangmah lawnglawng kha ṭuanvo ngei cun si lo i Khrihfabu chung i rianṭuantu vialte kha zeitluk in thla pastor nih kan dirpi a herh zia kha kaa khat lawng in ram hruainak ding caah khua khua ṭhanchonak ding caah khan pakhat lawng kha ngah lo ti kha a fiang i a kapkip khan kan rak ṭanrual kha a hauhnak kha a van lang ngai ko. Si mah kha a si ko bu khan atu kan biaruahnak te a van tang dingmi peng a si lai ca khan CBCUSA ram chung i ah tang peng dingmi a si lai caah khan hi kongkau he pehtlai tein teh zei bantuk tluk kha hi hi kan ani kan ani chet chu kha bantuk kha sang i kan vai ah Khrihfabu za le 20 hrawng 22 hrawng hin mah tluk hrawng nih hin cun Lai holh te hin an chimh pah hna i Mirang holh nih an hi cu an chimh pah hna. Cucaah hi hnu pin lei zong ah vai ah kan Lai holh kan nunphung hi mi kip nih pastor nih kan ṭanruan cio hau tiah ti bantuk phul kha na van hmuh khawh mi te tunai kha ṭanrual hauhnak kong na chim ko bu khan zeitluk kha kan tlau ning kha tunai kha kamah kan halmi na van langhter a fak chinchin men lai na te khan kan thazaang laknak zong a van cang khomi zong si ca ṭhan khan khate cu a tlangpi nan kan van chim ṭhan kho hnga maw tiah timi kha van nawl kan duh ko ka lawm. Atu i Sunday school i Laiholh lawng tein nan cawnpiak khawh ding hna cu lawm lawm tuk ding a si. Tam deuh cu an thei bak ti lo. I tu data kan lak ning zong ah Laiholh maw nan cawnpiak hna English in tiah biahalnak kan tuah khin a pahnih timi an um. Laiholh Laiholh an thei Laiholh an thei dih maw kan ti tikah an thei dih lo timi tam deuh. A thei dih timi an tlawmte. Tuan deuh ka chim bantuk hin Western le le khi Eastern le khi cu Khrihfabu ah khua fa deuh kan ti lai cu mu. Pawl ka cu Laiholh an thiam kan fale khi Laiholh an thiam rih. I khuapi deuh kan ti lai mi he aa cawh deuh mi khi cu kanmah Indiana bantuk hi cu khi kan fale khi an thei bak lo ti ti khawh a si. I cu an kan fale nih hi an mawh ve lo nak cu nifatin te an theihmi an hmuhmi an tonmi kha a hmaanmi kha anmah unau lila hmanh cu mirang holh zong then chawn tikah mu. Hi CE department le nih muiṭawm ta in tuanbia le hla le Bible tuanbia kong khi kan thlah lai i fale zohter cio ding ah ngeihter cio ding kan ti nain kan hlawhtling lo. Keimah ka luh hlan kan tuah pa ka luh hnu zong kan tuah nain hi media hi duhning cu kan ti kho lo i mu. Kha bantuk lawng khi tuah kho usalaw kan fale an zoh dingmi ni chuak maw Bible tuanbia maw ti bantuk hi cartoon ti bantuk in tuahpiak kho si lo, zoh kho hna si lo, phone zong ah zoh kho hna si lo, khin tampi bawmh hnga. I cheukhat cu an vun tlangval ah khin an vun nungak ah khin love song zong khi an sa cu mu, Lai hla zong an vun sak tikah khi khi an ca zong bawmtu si. Cucu an sakmi, an hmuhmi, an relmi, an interest mi kha kanmah zong nih program tampi kan tuah ahcun kan fale caah bawmtu ngai si lai ti ka zumh. Cun na ka hal duhmi khen khom khen ko lo ti. A tlangpi in a tam deuh cu data van lak mi chung CBCUSA ram chung hin Lai holh in Lai holh taktak tein Sunday school van chim mi cu kan ta tlawm ngai dawh a si tiah ti kha van lang i kan tlawm chin lengmang ko. Kha van lang i hi chung kong ka hin pehtlai zong khan atu bantuk in CELD lei lawng zong van rin lo khan a kap kip in chan kan lak cio hau te ti mi kha tu zan kan biaruahnak le van lang ngai mi zong a si caah ho paoh nih khan kan fale kan cawnpiak hna ti zong seh cun Khrihfabu zong seh kan Lai nunphung kan sa hi kilven cio hau tiah timi kha ruahnak van langhter ngai mi si. Tampi lunglawmhnak kan ngei le a zei a dang lei Ma kan lak te cun keimah zong tu tiang hi ka fale pahnih nih Mirang holh an ka chawnh peng. Mirang holh ka chawn duh hna lo, Lai holh ka chawnh peng hna. Mirang holh in text message an ka kuat, Lai Lai ca in ka kuat peng ko hna. Lai holh Mirang holh ka duh lo, Lai holh rak ka chawn duh ka ti, na theih ko cu an ka ti, ka dir peng ve ko cu. A kan kan bak sim ka calai a min theih ko cu in ti ve le ka fale zong a si. Se a ṭha tuk hringhran, ṭha tuk hringhran. Vei a mah hi te zei si hmanh ah CBCUSA ram chung hi kan tlang ngaingai ti kha van lang i a dang hi te a bina bia Europe ram hrawnghrang hi te zeitin dah a vei ah an cawnpiak ning a si ve hnga tiah timi khi kan compare khin zeitik hrawng thla kan tlau ning cio kan tla an rak tlau ve maw kan tlau ning cio cio hna a fak deuh hnga a cucu biahalnak a van dawm dawh lo dik cu ka van thei lo hi cu na theih khawh tawk um ve maw zeitin dah an van cawnpiak ve hna nih khi a vei ah an an ca an chuahmi te hna pe pe le khawhmi hna na ngei hna maw tiah timi te zong kha an kan chim ṭhan. Ka hngalh khawh tawk cun Australia le Europe le khi an chungkhar ah Lai holh an hmang kho dih in ka theih. I anmah umnak holh zong can thiam ko bu ah mu. I mah kha nu le pa nih an ven khawh ngai hna. Community khi a ngan lo ca zong si men lai. I family he caan tam deuh an hman khawh zong si lai. A bik kan tlaunak cu rian kan ṭuan tuk le fale kan umpi hna lo ruang hna hin fale kan thlau hna nak hi a si. Tangka kan zuan hnawh tikah kan fale kan ngandamnak lei zong holh lei zong ah ziaza lei zong ah kan thlau hna nak zong si pah. I ramdang lei cu an i ning deuh rua te ka hmuh ning si ka hmuh ka thei dih hna lo mu. Siseh tampi lawmhnak kan ngei. A fiang ngaingai mi cu atu ah khan biatawi te sinatein na van langhter ngai mi cu US ram cu rianṭuannak rampi zong cu a si lo maw a ram nih khan a pek ve tiah tinak zong he lang i cu rual rual in kan fale caan van pek har tuknak te zong kha nan kan van chim chih kan van chimmi chung khan tampi lawmhnak kan ngei. Sia tluang nungmah caan kan van pek ṭhan ka lawm. Se nan van i ruahmi kha ka van ngai le ngaih nuam ngai in si le ka van i lawm ngai. I kanmah in cun a lian ngai ah kan i ruah. Chinmi ah kan i ruah ve i naite ah khan Google Translation kha online ah kan van hmuh i kha bang hna kha CBC USA hna hi teh kan i tel ve maw? Literature Department lei kam in timi te kha na theih ṭheo la tiah ruahnak kan nei le kha bantuk tiangtiang in vawleipi huap in kan ti ko lai cu. Hi CBC USA hna nih hin teh kan tuah khawhmi um maw? Tlaunak lei kam lawng te cu maw kan ruah pah ko maw? Kha bantuk khan kan ca tunai na van chim bantuk in YouTube pawl ah muicawl pawl tete hi van chia kho usih law ti khi na saduhthah ngai si le kan i lawmhpi ngai. Cu ve bantukin vei ah hin keimah zong ka fapa hniang hi kum thum kum li telephone van zoh khawh ka te ah khin Malaysia chuakmi si le Kha Malaysia chuakmi si le kha ka fa nang hi na chuahnak cuka a si ti ka chimh bak khan Google ah van kawl i Malaysia alan kha Malaysia thantar kha van zoh le a kut in a suai i a pawng te ai tar. Zeidah na tuah tiah kan ti tikah Malaysia mi ka si ti cu. I ka hei chim duhmi cu atu ah Laimi kan si i Chinram cu kan nei ve nain atu cu kan va buai tuk le ram ngaingai atu Kawlram bantuk pi khin cun ti awk kan ngei lo nain Chin miphun kan sinak te hi a langh caah tunai ka van chim bantukin CBC USAP nih hin kan fale biapi tuk, CE biapi tuk, literature hi biapi taktak mi si caah khan nai i Google Translation hna kha teh nanmah involvement nan nei ve maw i telnak hna nan nei ve maw? Cun mi zei nih dah an tuah hnga theihmi hna nan nei maw? Cun kha bantuk khan online ah hin kan fale zoh ding hin zeitluk dah ṭuanvo na kan lakpiak khawh le zeitluk dah na kan timhlamhpiak khawh timi te ka van i hal ta. Tampi kai lawm. Ṭha tuk ṭha tuk. Google Translation ka thei bak lo ka zoh ka zoh khawh rih lomi lawng cu si. E, tuan deuh ka chim bantukin media hi media hi a phunphun in khi hmangcho selaw tuah kho selaw zoh ding, ngaih ding, hmuh ding, mi lem khawhnak ding hi media hi media chance ko media dawi kho selaw zeimaw cu kan fale caah ṭhanchonak um ko lai. Keimah pumpak hrimhrim i media le zero ka cell phone hin a herh ning ka hmang kho lo. Hihi le chan ka dawi lo ning mu. I media kan dawi khawh lonak, kan zulh khawh lonak, kan hman khawh lonak nih hin kan fale kan lem kho hna lo hi si ko. Muicuang zong atu muicawl zong mu ti bantuk zong an ngeih ding zong phunphun in media a ṭhahnemnak hmang kho selaw tampi hi kan ca le kan holh mu kan nunphung te hi zeimawzat cu kan fale kan lem ve kan nunter lai kan fale kan lem khawh hna lai ti ka zumh ko. Kan mah upa hrimhrim i media le kan bau tuk ca si. Tha tuk. Ah, na van kan leh kho i tampi kan i lawm. Ah, tu kan chim bantukin media kan van ti lengmang i literature lei he cun ai pehtlai tuk lo nain ah, kan ca, kan holh a ṭhanchonak si. Atu ah media in atu kanmah central area zong nih ah, atu ah biaruahnak kan nei. Ah, live ah kan thlah tikah cun Uh, atu ah sporting hei ti bantukin live ah hin za fatin zoh ding a um i hi kan zoh dingmi kan holh kan bia nih hin teh hmailei ah ṭhanchonak a kan pe lai maw? Hi hi a ṭha ngai tiah man na ruah maw? Ah, a herh lem lo. Ah, hna hnok ti khin dah nangmah nih na hei hmuhmi si ti te kha na ruahnak kan i lawm ko hnga. Ah, ṭha tuk, ṭha tuk. Her tung hin ta hi hi a herhnak tampi upa kan ca zongah minung i hman si, i pehtlaih si, ministry pakhat zong si. Cun a foi lo hi tawlrel hi nan caah sinain huam lo zongah huam zongah i manh lo zongah hi bantuk hi kan ten ahcun hi zong hi OT ṭuan pakhat si ve cu mu. I biakinn lawng i caan kan hman ahcun hi rian kaupi le tampi ṭuan khawh si lo i hi nan tuahmi hi a man ngeihnak ṭhahnemnak tampi um. I kan fale ca ṭhiamṭhiam ah a zawhmi zong an um lai, mino tete zong zawhmi an um lai, a ngaimi an um lai. Tuchan cu media chan kan ti bantukin Zoom le hi bantuk media in bia i halnak le i cawnpiaknak hi biatak tein te kan mak hau, te kan rial hau. Tu cu crusade kan tuah hman cun dakaw a hmun va kal ti lo i inn ah media zaih bochan hna kaw inn ka ngai ko le ti lawng in cu. Atu bantuk bia kan i halmi hi a hmun atu Oslo minung pakhat pahnih lawng an si lai. Sinain tu hi online cun zeimawzat nih an ngai lai. An lungthin an pek ko lai. Nan tuahmi ṭha tuk man ngei tuk ko lai. Kan i lawm, kan i lawm. Si kan siate pahnih nih van hal ve u law tlawmpal ah pakua le cheu in cun kan ngol te hna lai le. Siseh, Van hal ve ko sia Daniel sia sia bawi sia. Ka siaherhmi te keimah pakhat na vai ah van nolh ṭhan ning law kan nunphung kan ca kilven cu CBC USA ram chung zongah i tinhmi a si i kan bylaw zong ah khin a um i a um ve mi a si caah cucu kan nunphung kan ca kilvennak kongkau he pehtlai hin tuan deuh tuan deuh i a lak luan ciami GS pawl rian rak ṭuannak rak zoh tik zong khin khattelei cun vai ah atu bantuk tein video maw holh te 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 kha kalazat taka si zong se Korea he si zong se kha bantuk te zong kha Lai holh te van lehmi sata man thu piakmi van tuahter mi hna kha rak um ko rak um si ko mah kha New Delhi hrawng hna kan tam deuh cun tuah i caan an pek khawh ruang a si ko i mu kha bantuk caan pek a hau tho mi si caah kha bantuk te hna kha te atu hin te CBC CUSA Literature Department in amo a si maw si lo ah CBCUSA in ṭuanvo hna khi teh atu khi kan pehzulh ti maw kan nunphung kan sa kilvennak ding ca hin cucu kan neih lo sin ta atu bantukin kanmah CBCUSA Literature Department in teh asilo sile CELD LD lei zong teh ma van bantuk hna cu van pehzulh awk ah khin khuakhan lairelpi awk ṭha maw timi te kha kan van Ṭha ṭha mah bantuk muicawl le ngeih ding te pawl kha rawlcung ba rak ṭuan lio ah zeimawzat a tuah. He tiah caan pe tuah i a pehzulh kho rua lo ka ti. Cu kanmah kan vun luh hnu in CE nih mah muicawl le hmuh khawh ding mi hi media in biatak tein Sunday school kong hi aupi u si tiah kan ti nain minung pakhat ṭuanvo kan i pe. Kan kan ti kho hrim lo te kan pehzulh kho ti lo hi ta. Mah kan chim ṭheo cu media hi cu pehzulh har ngai. Cun CBC USA zong nih media kan ngei cang hna i anmah zong nih duhning tein caan an pek kho lo. CBC USA kong hmanh duhning kan chim kho ti lo hi. Si tikah media kan delnak ṭhiuṭhiu nih hin pehtlaihnak zong siseh kan kan holh le kan ca zong hi a derter nak mu a ṭhawnter lo nak si tiah cu ka hmuh ning cu si ko. Mah kha pehzulh kho si law, hmang kho si law, thil ṭha ngai si ko hnga. Kha atu nai kha si na van halmi kha ka halmi kha na van media kan rannak kong cu van si ko ka langhter duhmi cu kha vai atu bantuk caan van pe kho deuhmi ti ko si law khatalei New Delhi hrawnghrang mi maw ka dang i rak tuahter pah mi kha bantuk kho te atu ka ai pehzulh ti maw ti kha ka van ke the maw ti bantuk te kha ka van hal chih duhmi kha si ko. Kha bantuk le an rak hman bal hna te. An rak hman bal kan si ve mah kha tlawmpal te cu mu. Pehzulh kho ti rua lo, hman a lang ti lo hi ta. Pehzulh kho ti lo si lai. Se Daniel seh nangmah na si herh te van hal ve lo caan kal thiam ah ko le. Sia bia na kan leh ning tete a fiang tuk la vai ah kan lung a hmui ngai. Vai a donghnak bik ah pakhat te vai ah biahalnak ṭha tuk zong a si lem lai lo. Kan hman tukmi cu si lo natein atu nai hmasa deuh na von chimmi ah khan na von chim chuak caah khan khate kha kan lung ah a von um pah lem. USA ram ah rian kan ṭuan tuk cang hna caah le Khrihfabu sining nih a pek ti lo caah a pek lomi tampi kan um caah atu Sunday School timi cu zarhpi ni ah England ram in rak thawkmi kha a rak si i vaya ti khan a von chim i kha kha atu ah vaya Laimi Khrihfabu ah a um pahmi cu Sunday school kha Sunday lo zong ah khan von cawn kha um ve pah cang. Vaya zarhteni hna ah maw ningani hna maw zan ah khan a cawngmi tete zong kha keimah zong nih khan pahnih khat te kha ka von theih ve cang. Khi ti a si tikah khin atu cun CE ti khan a tam deuh kha kan von ti caah khin keimah ka thinlung ko ko ah khan cun Sunday school von ti tikah khan zarhpini sianginn zarhpini cawnnak a von si tikah khan ka thinlung khan a uak deuhmi khi a von lo. Ka ruang khan nang na hmuh ning ah teh atu hnu hiti nih kan kal ahcun Khrihfabu zong rian kan von ṭuan tuk tikah kan rian ṭuan ning hoih in zarhpini kan i pumh zong hi cheukhat cu susi a ṭuan tam deuhnak ahcun zan pasarih pariat hna an i von pum, cheukhat cu zanlei pahnih hna zanlei pathum hna kan von si tikah kan sining khi kan holh zong a von tla, kan Pathian biak ning zong kha ai von dan thluahmah tikah Sunday school zong khi Sunday ah si loin kan i mah le kan i serem ning cio paoh ni ah khin kal te dawh khi tampi cu kan von si tikah khin khi khi teh a ṭha na ti ve ṭhiamṭhiam maw? Cawnnak a si paoh ahcun timi khi maw na ruah a Sunday thengtheng te hi caan kan pek khawh cun a ṭha bik ko timi khi na thinlung ah na ruahmi khi a um maw timi te kha. Si si ṭha tuk. Sunday school ti cu atu bia kan chim bantukin anih ngakchia ngakchia vialte an hmuh hna tikah nikhat ni in niruk ni tiang rian an ṭuan i sianginn zong an kai lo, pumhnak zong an kal bal lo. Rian an ṭuan peng i Sunday lawnglawng kha an off ni, an i manh ni si caah Sunday i sianginn kha an tuah piakmi hna kha si. Atu cu kanmah cu kan si ti lo hi mu. Cucaah cun Sunday school kha cu kan hman zong a ṭha ko. Cun a tlangpi in CE timi Children Education timi hi a ministry cu Children Education khi si ko. Ninga ni zong ah a kaimi an um. Tu kanmah Sunday an kaimi nakin kanmah zong ninga zan ah khin movie an piah piak hna, an hal hna, an cawnpiak hna, hmakun zong khan hnan nga cang. Cun cheu cu a ministry ka Sunday lawng kha si lo tikah a kau ngai i children ministry a timi zong kan um i zei paoh kha kan hman kha aa dang hmanh ah a ministry kha aa lo dih ko. Cun Sunday school kai ti lomi zong cu high school ka phan cangmi khi cawnnak sang deuh an ti i high school ministry tiah an ti hna i Khrihfabu ngan deuh cu tu hi high school ministry an thok thluahmah cang. Kanmah zong kan fale high school a kaimi hi minung pakul deng hrawnghrang an si i hmaithla cun atu thla hmaizarh hrawng khi cun high school ministry kan thok lai i ninga zan paohpaoh ah tleirawl vialte high school kai lomi vialte Sunday school kai ti lomi kan cawnpiak hna lai kan ti. Cu zong cu a ministry cu CE Christian Education a si ko. Zei ti paoh min kan au hmanh ah a ministry cu a khat dih ko timi kha a tlangkawp in mu vun chim ka duh mi cu si. Ka lawm ka lawm. Kha kha a si. A min kha CE le Sunday School ah khan khanak hmanh khan a Sunday ni i va kai khi maw a ṭha deuh chinchin na ruah maw? Sunday ni an kai khawh lo zongah ni dang an kai cun a za ko timi te khi kha pakhat khat te kha zeidah na nang na thinlung ah na ruahmi? Mah kha cu an i manh ning le Khrihfabu siarem ning le nu le pa caan petu hawi kan si lai cu. Sunday kan Bible chung kan hmuh bantukin Sunday ni ngaingai i Pathian biak le Pathian ca i dinh ni si ca mu han cu a thumal deuh han ta. Sunday okay ka lawm. Si si. O kha kha kan thinlung khan rian kha a tam tuk cang ca khan cheukhat cu second shift third shift kan ṭuan ca khan Sunday school ah fale a thlah zuam ti lomi Khrihfabu nih le a vei ah don khawh ti ve lomi khan tam ngai le kha bantuk ah khan nu le pa zong nih khan Sunday school kai i thlah kho lomi nu le pa zong kan von um cang tikah khan kha a biapitnak te kha alo timi te kha ka von chim duhmi kha si la na kan lehmi a ṭha tuk kai lawm tuk i Sunday school kai a biapitnak hi nu le pa nih Sunday school cu kan kai hrimhrim ding a si timi te kha kan thinlung um cio ko na tein zeitik dah zeitluk in dah thazaang kan pek lai timi khi kan theih tawn lo caah khan atu zan na kan hrawmhmi te ti nih khin a ngaimi caah cun thazaang tampi a um lai timi te kha ruahchannak zumhnak ka nei tampi kai lawm. Sunday school ma ka cun pe ta dum ke Sunday school ka rak kai lo ka ti bantukin Sunday school kai hi a biapi tuk. Kan fale Sunday school an tlawh ding hrimhrim hi ka duh lo. Cheukhat cu kan huam lo, kan dam pah lo, ka tho kho lo an ti. An fale kha Sunday school kai an tlawhter lengmang hna cu. Anmah an tlawh ko ca va ding deuh mu, an bat caah, an dam lo caah, an huam lo caah a si lai. An fale Sunday school in tlawhter mi hna khi a poi ka ti ngai ke cun. I cucaah cu ke hi ka kip ah Pathian dawtnak thawng phungchim in ka thiah i kan nu nih a ka zulh bal lo. Ka fale Sunday school an ka an tlawh hrim ka duh lo. Ka te man ka zulh bal lo. Ka fale pumpi ko hna ka ti Sunday school an tlawh hrim ka duh lo ke cu. Sunday school an tlawh lo ding kha nu le pa kan rian ngai ngai si. Kan huam lo zong mu kan dam lo zong ah fale an tlawh nak cha cun i hne le teima kan hau ti te zong kha vun ten chita ka duh ka lo. Si si si. Ve Sunday school kong ka rak rel bal mi atu nai ai thok nak kong te na ka rak rel mi ca pakhat ka rak rel mi ah pakhat te van tenh tak duhmi cu New York New York i lawyer pa pakhat i ṭiatu ci pa pakhat i teran an rak pekmi pawl minung thong thum lakah thong hnih le zasarih hi ngakchia te Sunday school a kai lomi an si tiah a rak timi ca a rak ṭialmi te kha ka rak rel bal. I ka relnak a sau cang le 2010 hrawng ka rak relmi si la atu nai na van chim han ka lung a chuak caah khan ka van nolhmi a si. New York ṭiatu ci pa i Sunday school a kai lo minung thong thum i thi tirang kan pekmi lakah thong hnih le zasarih hi Sunday school ngakchia te na rak kai lomi an si tiah a vun timi te nih khan nu le pa zeitluk in dah kan rian a biapit Sunday school hi zeitluk in dah thazaang pek a hauh timi te khan na vun chimmi te khan thazaang ka lakmi si ka te ka vun biat ta lo loi tampi kai lom chan tampi ka lak. Siatluang nang ang pek. Te bawi te hal na duh mi um ti maw? Donghnak lei van kal hna usih law. Siseh, a donghnak lei ah siatluang zong nih an van hal khawh men an van hal khawh mi si ko na tein tu ah khan Sunday school va zong va si ko seh cun Christian education zong si khate ah khan a tlangpi sin van si ko seh law cun Christian ministry zong zong va si ko seh law hi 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 ministry pi hi nu le pa nih nih zeitluk in dah thazaang pek a herh. Atu fawk cem pala a tam deuh cu kan ruahmi cu a tam deuh cu rianṭuannak ram a si tiah kan ti tik hin cheukhat nu le pa nihin cun zei kan ti la Sunday school saya siamah lawng khi khi mawhphurhnak khi a chiami hna khi kan um pah tiah khi ka ruah. Cucaah cun Sunday school tiah timi hi Sunday school tiah kan timi a si lo si le Christian education tiah timi hi kha ni lawnglawng khan ma tunai khan na van ṭawh pahmi chung khan sia na halmi chung na van lo pah ko na tiin kha ni lawnglawng khi ma kan focus la a si lo te nu le pa nih te hi hi te Christian education tiah timi hi a kan mah kan chungkhur khar bak khan ai thok ding a si tiah timi hi kan aupi ding hi a biapi a biapi tiah khi zei ka ti la an pi tiah khin na kan chiah piak maw kuanak cun maw kha bantuk pawl mi nu le pa nih cheukhat cu kha bantuk lawng i sia siamah lawng hna kan van rit hna tik ah khan sia siamah lawng cu kan ti cun Sunday lawng lawng kha an cawn piak hna cu maw nazi pakhat pahnih ton na van langhter cang siang na zarh khat chungah khan ninga chung kha vai ah fimnak thiamnak an va cawng i lai holh lo mirang holh lawng te cun an va cawng hna ko an ziak mi zong kha kha cang cucaah cun kha te lawng lawng kha ah lawng te kha si khan cu kan der tuk hnga maw nu le pa nih hin ta zei bantuk ṭuanvo kan nei zei bantuk thazaang kan pek awk a si ve Christian education zong in siseh kan nunphung kan holh ca zong siseh zei bantuk thla nu le pa nih hin ṭuanvo hi kan ngeih ve tuan deuh na van langhter ko cang natein US ram si caah hin ve Australia, Denmark, Norway lei nak cun tlawmpal te hi kan fale hi zei ka ti le caan kan pe kho deuh hna rua lo rian kan ṭuan deuh ca hin hi bantuk holh zong kan tlaunak a si rua tiah ti khan na langhter mi khan cang ko bu ah khan hi hin hupin lei ah kan taksa i kan tlau cuahmah mi pinah kan thlarau kan tlau chin lengmang ding mi cu a poi maw tat a ṭihnung taktak mi ka si. Pathian bia chung kan hmuh mi lebang cu te le fa Pathian an kan pek mi cu Pathian a ṭihzah mi fa lebang hi hna si ti kha Malak hi pahnih hleili chung ah van tial mi si ko nu le pa nih hi bantuk hi Christian education hi zeitluk thazaang kan pek awk a si kanmah kan ram CBC ram chung ah seh cun ram hmun dang kan theimi zong ah seh thazaang pek a herhnak te kha a fawinak cu a saupi a zong a vai a tawifiannak te khan thazaang van kan pe ta la ta. Tha tuk tha tuk zei paoh hi chungkhar in aa thawk ti ko sih. Zumhnak zong chungkhar in aa thawk. Education zong chungkhar in aa thawk. Politics zong chungkhar in aa thawk. Business zong chungkhar in aa thawk ti ko sih. Chungkhar i kan daithlang ahcun kan thawk lo ahcun khi politics zong khi a parpar ka si ko lenglei lawng cun. Cucaah cun Sunday school kan va ti zong Children Ministry kan ti zong ah thlarau le nun kong hi chungkhar bak in aa thawkmi si ko. I cucaah cun chungkhar ah nu le pa nih chungkhar pumhnak kan tuahpi hna lo cun kan fale thla an cam kho lai lo. Bible can rel kho lai lo fiang ko. Biakinn zong khin chonghlang rel, Bible rel kan thian hna i chungkhar pum tuah lomi can rel kho lo. Thlacam Sunday school zong thlacam an thian hna i chungkhar pum ah a cam lomi cu an cam kho lo. Chungkhar bak in kan thawk i chungkhar kan thawk hnu ah Sunday school kai le cawn le cun kan tuan deuh ka chim bantukin kan nih cu Sunday lawng an rin ti lo ninga zan lawng an kai cang biakinn kan ngei hnu ah mu tu thaizan zong hi Sunday school program ngei cawnnak an ngei ca Sunday lawng kan rin lo chair ministry mu CE zong ka si ninga zan zong si ko cong hna seh zata zan zong khi cong hna seh law ni thum zan ti bantuk zong mu pum zong pum hna seh nu le pa nih chungkhar in kan thawk i biakinn le dong tlawhter loin program an ngeih poah thla an cawm poah thlah kha kan rian ngaingai si. Pastor pakhat ka si ko nain chungkhar pumhnak duhning kan rak tuah kho tuk lo. Covid hnu ah kan zeihmanh tuah ding hna kaw Covid aa thawk bak in kan chungkhar ah thlacamnak chungkhar pumhnak peh dih kan tuah. Mah hnu cun chungkhar pumh timi cauk ka ṭial i mah chungkhar pumh kha kanmah nih tuah hlah usih mah kha ka ṭial ngam ding ka si hnga lo. Covid a ṭhatnak cu Covid chung ka cauk pali ka ṭial i mah chungkhar pumh ka ṭialmi kha kanmah chungkhar ca hrimhrim a ṭhan. I chungkhar pumh kan daithlang tuk. Khrihfa tampi rianṭuantu tampi zong mu. I ka fa zong ka hmuh ning ahcun chungkhar pumh kan tuah ruangah Baibal ca duh an rel kho. Khi kanmah thlacam bantuk kan cam kho ve. Ka chim duhmi cu chungkhar in Sunday school chairman ministry hi chungkhar in nu le pa nih biatak tein thapek in kan thawk hrimhrim hau ko ti kha donghnak ka vun langhter le tha van pek kan duh ka lo. Ṭha tuk. Sia tluang kan mah caan kan van pek cang. Caan a van Bia ṭha ṭha na kan ruah i kan i lawm ti te kha siahriang cungah van langhter ka duh. Tuzan caan donghnak kan van tuah ko lai le pakhat le cheu chung biaruah khawhnak caan na van kan pek caah hin siahriang na cungah kan i lawm. Hika ah Center Area in upa simi Reverend Daniel Leng Van Uk siseh, hika ah Reverend Cung Bawi Hup siseh, Reverend Dr. Philip Hreng Ling, Director CELD na cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha van langhter ka duh. Tuzan ni kan biaruahnak hi a caan ahcun CE lei, literature lei zong a kal lai, miphun lei zong a kal kho men. Ruahzia van kan thiam u law. A kan zohtu nan dihlak cungah lunglawmhnak kan nei. Hmailei zongah hi bantuk tein a biaruahnak hi zarhhnih voikhat ah kan tuahmi si i a voi hleiruknak zong rak kan bih te ulaw rak kan leng ṭhan te ulaw ti te kha van i sawm hna ka duhmi si. Tuzan caan ah kan telpitu le a kan zohtu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh ti te kha van chim ka duhmi si. Tampi kan i lawm. Cu vial cu a si rih lai tuzan. Kan i lawm.